Dans le labyrinthe de l'âme, poétesse, que voyez-vous encore? Je vois l'âme qui sanglote et se tourmente. Malheur, malheur, je la vois qui plonge dans un lieu ténébreux où ne brille nul astre et nul flambeau pour la guider. Le silence l'entoure et la pénètre. Le silence l'étouffe et la mortifie. Je la vois irrésistiblement s'enfoncer dans la souffrance et la déchéance. La voici dans le gouffre du désespoir et de la douleur. Fatale impasse, orage mental, intempérance du langage, idées infructueuses, pensées lacérées, stagnation. Une épée invisible tranche les illusions, noirceur des risques, restrictions mutilantes. Mutisme. Projection diabolique, le minotaure surgit, impasse fatale, chute libre dans le vide. Paysage intérieur. Dans mon esprit morose, il est un paysage. L'on y voit un lac saint de lugubre cyprès. La tendre fleur d'Atys n'égaye point son rivage, que peut seul envahir l'asphodèle étiolée. Entamant un envol par un fébrile effort, le cygne au gracieux col jette un cri pathétique, le corps percé de traits, les ailes mutilées, tandis que l'impur flot recouvre son plumage. Un rossignol perdu chante une mélopée qui se brise au rocher sans recueillir d'écho. L'on voit un alcyon pâle agonisé, vaincu, des phénix oubliés gisent morts dans leur nid. Le vent hivernal geint, les étoiles sanglotent, cependant que la neige en gris flocon descend. La douleur, soleil noir, impitoyable dard, le faisceau ténébreux de ses rayons glaciaux.